padulasan. Padulasan. Ito. Slide! Sa iyo eh. Galing naman! Sapatos. Sapatos. Ito. Ito muna. Ito. Cheese! Ano na? Wow! Alam niya yung iba dyan. Angging. Ito. Pakam. Ito. Galing! Yung pineapple. Ito. Ay, hindi na alam. Pinya. Haba naman eh. Ano to? Vegetables! Yun. Oh, wow! Babas? Bubas daw. Ano to? Bola. Wow! Ano to? Ito. Ay, galing. naman. Ito. Ang galing. Sunog, bata. Asan ang fish? Turong fish. Isda. Asan isda? Wow naman. Galing. Saan yung chicken? Yung chicken? Chicken? Ayun. Kokak. Asa pusa? Pusa. Turong pusa. Pusa daw, pusa. Nagkadali, pusa. Pusa. Ay, pagod na. Asan na pusa? Ito, pusa. Pusa daw, pusa. Pusa, saan dito, pusa? Pusa. Pagod na, pagod. Ay, iba na. Pusa ka na po, pusa. Ayaw na. Ayun pala pusa, mami. Pusa. Ayun. Galing naman ang Ethan na yan. Yehey! Palakpakan ni Ethan! Yay! Very good! Palakpakan na, clap na. Dali, clap na. Yay! Bye-bye na, bye-bye! Bye-bye!